Felis anochi, bon siman, bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean. Nos ta yegando poco poco, djaranson awo, na e prome aniversario di Na Cas cu Edjean. Nos ta hopi contento cu ya nos ta yegando e prome aña cu nos ta recorda cu nos a cuminsa 11 di mei 2021 y djaranson caba nos ta yega e prome aniversario, pero mi ta kere ora ku nos yega e di 100 edishon di Na Cas ku Edjean, nos ta ègt bai hasié algu hopi speshal tambe, pero gradisiendo boso pa tabata den sintonia desde e promé vodcast ku nos a hasi 11 di mei 2021, yegando hopi serka di e promé aniversario manera mi a bisa, i nos ta mira bèk riba programanan hopi interesante, programanan ku a inspirá, motivá, empoderá i elevá e ser humano, i programanan ku sigur ora ku nan a kuminsá pasa na cable television tambe na canal 23. Sigur a yega na un grupo hopi mas grandi aun di publico cu una cu mi bay riba caya mi ta haya hopi bon reaccion di Na Cas cu Edjean. Pues hopi danki un bia mas pa e apoyo brinda y na tur esnan cu ya a acepta invitacion durante e casi un aña aki. Hopi danki pa acepta invitacion pa por tabata tey den e programa aki pa nos por combersa y asina inspira nos hendenan. Mi ta gusta usa e expresionnan ey, inspira, motiva nos hendenan, pasobra mi ta kere nos tin cu haci hopi mas di esey. Crea plataforma pa stimula combersacion, stimula dialogo, pa asina mas hende por sinti cu e ta ok pa nos combersa, pa nos dialoga y cu nos por trece trabou di nos hendenan tambe mas den luz di dia. Nos ta mira tras di lomba un fin di siman hopi great pa nos isla. Ami ke gradeci esnan cu tabata tey presente akinan na W Manor durante e conciertonan cu nos a presenta pa Dia di Mama, cu a brinda nan apoyo tambe na Fundacion Go Cultura. Hopi danki pa boso presencia akinan na W Manor. De paso, comienzo di juni, mi no sa e fechanan precies ainda, nos ta bay anuncia kico lo ta e proximo tema pa e anochi aki. Mi por djis adelanta bo si, cu muy probablemente dia aki, pesnan cu lo ta presente, bo lo disfruta di tapas. Esey por ta por duna bo indicacion den ki direccion nos ta bayendo cu e tema di e dia aki. Pero un anochi cu sigur lo bay bira otro anochi hopi great. Y otro intento atrobe di Go Cultura pa continuamente por recauda fondo pa un proyecto specifico, como mi a bisa, ta e documentario dedica na e historia desconoci di e himno di Aruba, cu ta e cancion eigenlijk Aruba Dushi Tera, cu e aña aki e cancion ey ta existi 70 aña como cancion, como himno, claro, e ta existi menos cu esey. Y tambe pone enfoke riba historia desconoci di nos bandera. Tin hopi hechonan di ambos cu nos no conoce. Bueno, cu ami si sa, pasobra nos a acerca varios hende cu na aña 76 a encamina e proceso aki, incluyendo e arreglista musical di e prome grabacion di himno oficial, himno cu nos tur conoce, cu a wordo graba na october di 1976 na Estudios del Este na Caracas, señor Aníbal Abreu, cu e tempo e a dirigi su orkesta sinfonico tambe pa e grabacion aki. Nos ta bay haci un entrevista cu ne. Y tambe nos lo bay bishita señor Murray Bollinger na Boston, pa asina e por finalmente haci entrega na Aruba, a traves di Go Cultura, e coleccion cu su mama den feliz memoria, señora Sarah Bollinger, cu ta e diseñador final di e bandera di Aruba, despues di a colecta centenares di tur e diseñonan cu nos propio hendenan a manda den, cu a pasa via comision di bandera. Sarah Bollinger ta esun cu a echt encamina e proceso y yega na final di e diseño di nos bandera. Anto nos ta bay duna historias perspectiva tambe di señora Bollinger, mustrando bo hopi cosnan di su coleccion cu aki na Aruba nos no ta dispone di dje. Pues atrobe boso apoyo na Go Cultura claro ta haci cu e proyectonan aki ta bira un realidad. Na tur nos mamanan cu ta mirando y incluyendo mi invitado di un djis, nos tin cu bisa nan feliz dia di mama. Nos ta spera cu boso pasa un dushi dia cu boso famia, cu tur esnan cu ta stima boso, na tur e mamanan, e welanan of e figuranan cu ta mama den nos bida, ainda deseando boso lo miho. Nos ta spera cu boso disfruta di e dia y nos ta sigui, manera mi a bisa, cu tur nos trabounan pa sigui inspira nos mamanan tambe. Awe, mi invitado ta un persona cu ta sigui nos pa basta tempo caba, sea ta via concierto, via proyectonan di Go Cultura, workshopnan cu nos tabata tin, y pa mi ta un placer di por a bis'é bon bini den W Manor. Ariana Koolman, cu a acepta e invitacion. Con ta, Ariana? Danki pa acepta invitacion y danki pa ta hunto cu nos awe na W Manor. Bon nochi, Edjean. Danki pa e invitacion y cu gusto, cu placer mi ta aki. Con ta cu bo? No, mi ta bon, danki. Con a bay ayera? Disfruta dje dia? Sí, m'a disfruta dje dia, ma inta ma mi mester a recita y despues djei ora y nan nan nos ta bek ke famia pa come keseinan, dus nan ta tin nada di keha. Nice. Mi tabata, m'a ser a conoci un tiki mas cu bo eigenlijk via social media, via via Facebook. Ah, ok. Ora cu bo ta comenta na nos videonan, di varios di e tipo di shownan cu nos a nos a presenta. Tempo di workshop, dia di workshop di Go Cultura si nos a conversa un tiki. Correcto. Y ora cu Lady Ruth, Ruth Frieswijk tabata tey, el a cuminsa menciona, ey, lo ta great pa boso papia cu Ariana. Y m'a haya idea, ora el a mencione bia pasa, hopi interesante. Y buscando informacion, buscando un tiki di biografia, M'a bin keda echt sorprendí kon multifacético bo ta, Ariana. Kuanto kos bo a hasi den bo bida te awor aki. I manera mi ta hasi eigenlijk ku tur mi invitadonan, mi ta duna bo e oportunidat tambe pa esnan ku kisas no konosé bo, haya sa un tiki mas ta ken ta Ariana Koolman in a nutshell. Pasobra manera mi ta wak aki, ta hopi kos bo tin di konta, pero ken ta Ariana Koolman? Sí, asina nos por keda papia te mema ainda. Ok, mi nomber ta Ariana Koolman, mi ta kasá ku Koolman, mi meisjesnaam ta Chirino. Mi ta un persona basta kreativo. Resientemente mi a publiká un buki i den mi bida mi a dediká hopi aña òf mi ta dedikando hopi aña na Scouting Aruba i tambe riba tereno di di músika, di ta pinta i skirbi tur kos ku loke tin di haber ku arte mi a touch base un tiki. Ok, anto esnan ku a wak e introdukshon mi ta imaginá ku lo tin e sintimentu ku ok, awe nos ta bai skucha di un un artista multifasétiko, pero banda di esei tin vários kos ku bo a hasi tambe pa komunidat, pa formashon di nos muchanan, formashon di nos hóbennan. Pero ya ku bo a menshoná artista multifasétiko i esei ta un di e kosnan ku ta resaltá serka mayoria di di mi invitadonan. Nan tin abilidat artístiko slash abilidat kreativo. Den bo kaso, e ku kuantu aña bo a sinti ku esaki a kuminsá manifestá su mes? Bo sa di hopi chikito, di hopi chikito mi ta papia promé ku mi a hasi mi promé Santa Komunion òf miéntras mi ta den e proseso ei, e tempu ei, mi ta kòrda tabata tin un yefrou ku tabata kore stasje na e skol kaminda mi tabata bishitá e tempu ei, e basisschool. Anto komo regalo di mi risibimentu el a regalá mi un poëzieboek. Anto pa mi, mi sa si Edjean ta kòrda e poëzieboeknan ku ta ta kon yama e poëzieboek atrobe Liefde is. Ta kòrda e dos figuranan un ser un mucha hòmber i un mucha muhé. Mi ke sa mas algo asina dia mi tambe risibí. Oh, ok. Awel For di mi juffrouw di skol. Esaki ta ta stage einan na mi skol, anto m'a haña un poëzieboek asina, anto pa mi esei tabata un porta. Ok. Paso einan m'a kuminsá skibi vèrsje, anto pa mi tabata pasa kolektá vèrsje, anto esnan mi ta haña bunita mi ta pone plakprentje na nan ku tur e konan ei. Anto asina mi a sigui haya mas poëzieboek den transcurso di añanan, pero lamentablemente mi no sa na unda nan a bai, pero asina mi a cuminsa. Ok. Y e abilidad eri pa cuminsa skibi versjes cu eventualmente a desaroya na Ku awe eigenlijk nos tin un publikashon di poesia di Ariana, pero e abilidat ei di skirbi versjes ta kuminsá tambe na edat hopi yòn. Einan, einan el a kuminsá. A yega asina leu ku na momento ku familiarnan di nos tabata fayesé, amigunan ta fayesé, anto nan tabata pidi pa un hende papia den nòmber di famia, anto mi tabata tin e kurashi ei. Di, Como mucha caba? Como, como jovencita, no? Mi okay. papia prome cu ma, ma hasi mi sacramento di confirmacion. Ja, cuando mi tata zesde klas. Anto mi tabata hacié, mi tabata skibi, anto mi ta mi ta pone nan manda nan den corant of e dia einan mi ta mi ta papia den nomber di famia of si ta mi mesun hende mi ta dedica mi dedicatorio na nan. Dus asina m'a cuminsa. Den buscando biografia, buscando mas di kico Ariana haci den bida, mi ta wak eigenlijk un link hopi fuerte eorinan tambe ku formashon di nos muchanan, formashon di nos hóbennan. Sí. Mi pensamentu, mi ta bisa, mi ta bisa esaki hopi, eigenlijk ora mi ta bai kisas menshoná algu di un perspektiva ku ami tin, e no ta backed up dor di data, mi no tin e data aki, pero mi persepshon ta ku nos ta bibando riba un isla ku hopi hende kreativo, ku tin abilidatnan artístiko, sea pa pinta, sea ta pa pa traha músika, sea ta pa skibi. Sí. Kiko un hóben ku ta mirando awor aki ku apenas kisas ta ta kuminsando, kiko ta e mihó konseho ku un persona ku a kaba di publiká, manera Ariana, un buki di poesia por dun'é? Pasobra hopi biaha ora ku e hóben ta purbando, e ta bai enkontrá e desafio di ku e gran mayoria di hende kisas no ta bai kere den su abilidat, por ehèmpel, di skirbi. Ku e ta yuda e tambe den su desaroyo komo ser humano. Kiko un persona manera Ariana por konsehá foral e hóbennan aki? I mi ta kere konseho aki por bai pa e adulto tambe ku kisas ta djis hasié den skondí anto e no ta kompartié. Eksakto. Esei ta loke a pasa ku mi ku hopi aña ku mi ta skibi warda, skibi warda, skibi warda. Ke men mayoria di nan a keda na orotura. Ya. Anto despues ku mi mama a bai deskansá, e ora einan nos a buska, mi tabata buskando den kahanan na kas pa mi pa mi update un CV ke koni. Anto e ora einan nan e persona ku tabata ku mi e di ku mi, pero kiko e kosnan kita? Mi a bisa nan wòrdu papel bieu, kos bieu. E di ku mi, no, laga mi wak nan. Ora ku el a wak un poema, kantika, ku tur e kosnan einan, el a bisa mi, Bo tin, bo tin, bo tin un tesoro kinan, kiko bo ta hasi? Dikon bo no ta publiká? Mi di, Ami nunka biba pensa ku mi ta bai publiká, bo sa, mi mi trabou. Anto e di ku mi, No, nos tin ku bai traha ariba pa saka tur lokual ku ta den e kahanan aki i trese nan na na klaridat pa tur hende por haya, pasobra e kosnan kinan bal hopi. Ante ora i kualke ta pensa, bo sa, kualke ta sinta mi manera dwars, mi ta pensa, pa mi kon no ta gewoon manera kos komun i koriente, ta meskos ku mi ta gewoon ekspresá mi mes, ekspresá warda, ekspresá warda, ekspresá warda, anto ta resultá ku, ey, nan ta poema, nan ta storia, nan ta kantika, anto bo sa, bo tin ora bo mes no sa te unda bo abilidat ta yega. Anto e ora nan, esei ta lokual ku A sosodé ku mi ku despues djei mi haña haña e kurashi nesesario pa bisa wèl, no, awor mi ta bai p'e. I p'e hóben, pa e adulto mes ku tin kisas kos skibí anto e no sa ki pa hasi, no tin kurashi, bo tin un soño, bo tin bo lokualnan ku bo a skirbi, nan no ta kiko ku ta. Nan ta bo sentimento, nan ta bo pensamento. Bo por influencia otro positivamente, bo por encurasha otro cu locual cu bo ta skirbi. Pasobra hopi biaha pa un poema ta bo sentimentonan bo ta pone riba papel. Ya, tin ora bo ta bo ta sangra riba papel, anto e ora cu ta resulta di ta e miho poema cu bo por a skirbi. Anto e parti aki mi ta bisa no keda sin Perseverá. Perseveransa, ke kuantu aña di chikito mi ta mi ta mi ta skibi warda skibi warda. Mi no ta bai bisa mi edat, pero mi no pero mi no ta hoben mas. Okay. Anto awor di kinanan mi a logra, pero pasobra ku mi a perseverá. Tin algo ku ku Ariana menshoná ku a keda ku mi, dus un par di sekondo pasá. Sangre riba papel. Pues. Eigenlijk atrobe mi persepshon ta ku nos a lanta den un sosiedat ku no tur ora a permití hende pa ekspresá su mes. Korekto, pa Ora ke ta papia. deseá di ekspresá su mes, pues pa papia, manera Ariana ta Korekto. bisa. Un otro forma di ekspreshon ta pa pone palabra riba papel. Sí. Right? E ta yuda e persona. Den su estado mental, etc. Deshoga su mes. Pues no ta ora cu un persona ta sinti alegria so e ta haya un inspiracion pa por skibi. No. Ora ta pasando den tristesa y momentonan dificil tambe. Correctamente. Esaki a pasa den Ariana su bida? Bo sa, nos ta bini di diferente, como ta bisa, genero di hende, caminda cu bo tin mayornan cu ta bini di nan vooroudersnan cu ta ta masha severo. Anto, kico ta pasa? Ora ku algu no ta bai bon òf ora abo ke bisa algu, nan no ta permití pa bo por bisa esei, pasobra nan ta bisa, no, esei ta kos di hende grandi. Mucha ku koi mucha, hende grandi ku koi hende grandi. Pero bo tin un idea òf bo tin un konseho, pero komo ku bo ta hóben òf bo ta bo ta mucha, anto hopi biaha nan no ta tuma e di bo, anto pa e no bai pèrdí bo ta skibié. At least ami tabata hasi esei. Sí, mi ta skibié. Konsekuentemente, esei tambe m'a usa pa mi pa mi a traha code. Pasobra kon ta keda den mi kabes, anto mi ta mi ta skirbi nan, pone nan rima. Anto asina mi ta saka asina tantu kos for di lokual ku mi mi tabata tin skondí òf tení paden ku mi no tabata por a ekspresá. Besides esei mi ta un hende hopi kieto. Ke mente mi no tabata di muchu palabra tampoko. Anto ki ta pasa e tur lokual ku mi ke bisa ta sosodé ariba papel. Mi ta skibi nan. Riba papel. Oké. Pero e abilidat aki di skirbi no ta e úniko abilidat ku e ser humano Ariana Colman eigenlijk tin. Mi ta mira ke tin varios abilidat artístiko. Sí, mi ta. Manera. Manera pinta, por ehèmpel. Mi tambe mi ta pinta, mi ta traha obra di man tambe. Mi dus manera vooral ora di temporada di Pasco. Mi ta traha centerpiece, mi ta traha ku bela, bela pa di Pasco ku kuné, Pasco grandi ku tur e kuné. Anto ki ta pasa? E material ta caro ke men di mi ta purba di usa cosnan recicla anto saca asina cosnan bunita for di nan mi ta piki palo canti lama tempo tawata por piki palo canti lama traha bunita centerpiece pa mesa ke cone ke men di di nada mi ta crea algo anto ora cu nan wak nan ta bisa wow un krans di Pasco mi ta cu mi ta traha ora mi bai cierto lugar nan ora mi mira e prijs mi ta mi ta tene mi curason mi ta bisa Ariana bo por a gana placa pero mi ta hacié pa mi sernan stima dus mi ta mi ta duna esnan rond di mi e e obra cu si ta aprecia e obra como regalo si. Dus e banda eri di di tin abilidad pa pa pone palabra y sintimento riba papel tin abilidad pa traha cu obra, dus pa traha obranan di man, pero tin abilidad musical tambe. Sí, sí. Pa hopi tempo, toch? Bo, sí. Mi guitarra, mi guitarra ta mi ruman. Tur caminda cu mi bai, mi tata bai cu mi guitarra. Mi a toca disina tanto diferente caminda. Pa hendenan na hospital, pa hendenan den paviljoen, den actividadnan di scouting, you name it, tur locual cu nan mi ta sinti mi yama of nan ta yama mi, mi mi ta coopera. Bo a presenta cu Maybelline Arends Cruz tambe? Si. Den su grupo of? Mi ta mi ta tabata integrante di e e koor di Maybelline di Tutti Frutti di ora cu m'a m'a caba basisschool dus m'a bay voortgezet te cu ora cu m'a casa. Ki aña ongeveer bo a cuminsa cu Tutti Frutti? M'a cuminsa ora mi tabata tin, cuanto aña mi tabata tin? Diestres, diescuatro aña plus minus mi tabata tin ora cu m'a cuminsa. Pues eigenlijk como como integrante di Tutti Frutti mi ta imagina bo a mak mee hopi eventonan importante. Si, nos nos a mak mee hopi cos cu maybe nos a nos a canta diferente caminda ya Pasco, Pasco nos tabata tin manera manera un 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 como ta bisa un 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 dande pasobra nos ta nos ta bay canta nos no tin ora di bolbe pasobra ya tin hopi presentacionnan un tras di otro e tempo ey television studio di grabacion asina tabata tin hopi. Forma parti di e obra di aña 83 di fin di aña e pesebre bibo? Sei mi no ta corda pasobra ta tin tempo cu mi mester cu mi no tabata por wegens school cu tur e cosnan ey pero tabata tin cosnan cu mi tabata tin gap. Nos ta dor cu nos ta digitalisando e coleccion di video di Maybelline mi a bisa abo nos ta bezig cu e documentario eigenlijk di Maybelline su bida. Anto m'a keda m'a keda hopi curioso pa bai coba den e video Coba nan den bon. nan. Anto wak unda mi ta wak bo cantando Sí. den den Tutti Frutti pasobra ta hopi video tin, hopi grabacion tin. Sí, sí, ta ta tin hopi grabacion. Kico tur e presentacionnan aki con nan ta forma un ser creativo manera abo? Dus e abilidad pa skibi, tur e presentacionnan por ehempel den Tutti Frutti, ta exponí na un proceso di crece y desaroyá como un artista, como un ser creativo. Con con e e e acontecimientonan ki den bo bida tog ta forma bo? Bo sa semper mi gusta arte. Arte mi ta kere e e mi a nace cune. Anto fo'i chikito manera mi a bisa bo cu mi a cuminsa na haci cosnan di chikito. Anto eseinan a bin forma ku pa mi loke ku mi por trese dilanti pa otro por mira ta hopi importante. Kiko mi ke men kesei? Por ehèmpel den e parti di kanta, bo ta zòrg pa bo hasi lo mehor ku bo por pa, den mi kaso mi ta kanta tweede stem, ku mi ta zòrg pa mi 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 por logra yega mi tonada i duna e mihor di mi pa e kantika sali manera ku e mester ta. Den kaso di skirbimentu ta mesun kos. Mi no ta kier pone kiko ku ta riba papel. Loke ku mi pone riba papel, pa mi e mester tin un mensahe, e mester por impaktá, e mester por siña bo les. Ya. Awor, bo bo bida komo profeshonal, mi ta imaginá no ta dor di artista. Dus por ta dor di henter bo bida bo no a Dus arte lo no tabata bo main source of income. No, no, no. No, esei ta, esei ta completamente mi, mi hobby. Ok. No, mi, ami a um, um, bai den e richting kantoor. I um, awor kinanan mi ta trahando na Caribe Mercantile Bank. Ok. I, i como scout, lider di scout ta, ta varios decada tambe, Tambe right? m'a cuminsa hopi yong. Esei tambe mi ta corda cu mi tabata bai, mi tabata na IMG prome. Anto despues djei mi ta kere mi tabata tin e ora ei dieskuater aña tambe ku m'a bai m'a bai e tempu ei grupo KV, dus Katholieke Verkenners, m'a bai Casibari. Anto einan e ora einan nan a kuminsá liderá di un edat basta yòn, pero e muchanan tabata basta chikito tambe ke men di i Casi semper, dus den te di vierde klas lagere school plus minus, mi tin e mesun postura aki. Dus mi ta mi ta kom voor como e tempo ey mas grandi di locual cu mi edad ta. Hopi mas madura. Y semper mi tabata serio. Anto kico ta pasa? E ora ei nan e muchanan tin e respet pa bo. Cual te awe nan tin e respet ey. Anto esei ta asina di apresiá, pasobra ku nan a wak e lider di mi. Ja. Ja, anto awor ki nan ta hòmber i muhénan grandi, ku e mesun rèspèt ki ora mi topa ku nan, e mesun rèspèt. Durante tur e temporadanan ei ku bo tabata guia i ta un lider pa asina hopi mucha i hóben den scout, mi ta imaginá ku tabata tin vários oportunidat pa por a kombersá ku nan. Right? Pa por a comprende nan por ta miho y sa kico precies ta por ta biba den nan curason, den nan mente. Ta existi un tipo di, paso ta mas cu 30 aña den scouting, right? 35 aña mi a caba di cumpli. 35 aña, si, ta hopi. Ta existi un tipo di liña cora for di 35 aña pasa pa awo di e tipo di topiconan cu ta biba den e hoben su mente? Of mi no mi no ke bisa e palabra molesti'é, pero ku e ta ègt pendiente konstant di dje. Dus e hóben por ehèmpel di 25 aña pasá kompará ku e hóben di awe ku ta ku ta den scouting. Ta eksistí sierto tópikonan ku ta ègt mantené nan pendiente di dje konstant. Dus e por ta bullying na skol, e por ta, ya mi no ta kere polítika, pero ta eksistí sierto kosnan ku ku bo ta ripará ta ègt konstant ta biba esaki e hóbennan. E hobennan di antes ku awo, antes nan no tabata papia masha ariba kiko ta molestia nan. Anto awoki nan ta mas, nan ta mas open i nan no konosé manera reserva. Ke men di nan ta bin papia ku bòt uit bo dilanti bo sa òf ku bo, anto mi ta ei pa skucha. Mi ta ei pa skucha i pa duna man. M'a pasa hopi kos durante e trayektoria den scouting, m'a pasa hopi kos, m'a yuda hopi mucha. Anto ku mi ta hopi contento ku mi por tabata e schouder, e orea i esun ku ta konsehá nan pa nan sa ki paso nan tuma den sierto desishonnan. Pasobra mi no t'ei manera tur djasabra solamente pa siña nan un wega. Mi no t'ei tur djasabra pa solamente siña nan e e wega scout, pero bo mester tin un laso tambe ku nan henter tur nan periodo ku nan t'ei pa kiko nan mester ku ta naturalmente na bo alkanse ku bo por yuda nan i mayoria di nan ta ku konseho. I i awor ki nan ta pensa ku e diferensia hopi grandi entre muchanan di antes ku awo ta ku antes manera mi a bisa bo nan ta mas reserva i awo ki nan ta mas open. Pero awo bo bo por skucha nan mihó paso nan no tin nan no nan no ta wòri ku ken skucha nan. Nan ta ei pa papia i nan kier papia i nan ta papia. I hopi di nan tin miedo òf kon por bisa. Reserva? No, nan ta nan tin hopi miedo pa nan amigonan no kai den mal kaminda. Nos nan no ke pèrdè sierto amigonan pasobra nan ta mira ku e ta bayendo dwars, anto nan ke sa kon nos por yud'é pa e no bai dwars. Ok. For di perspektiva, e manera ku ami komo artista ta wòrdu eksponí na nos nos edukashon, nos maestronan ta dor di presentá, dus dor di kanta na skolnan etcetera. Anto mi ta un persona hopi kurioso, mi ta mi ta kombersá hopi ku e maestronan, hasi nan hopi pregunta etcetera i mi ta kombersá ku e studiantenan tambe, muchanan di basis, esnan di middelbare school. For di bo perspektiva komo un lider di scout ku ta eigenlijk un artista tambe i ku bo ta wòrdu eksponí na hóbennan i mi ta imaginá ku bo lo ta tin vários kombersashon ku maestronan. Kon segun bo No. Mihó mi hasi asina. Segun bo nos edukashon, nos sistema di edukashon lo mester ta diferente pa e tipo di hóbennan ku nos tin awo? Si, mi ta kere mester mas atenshon pa nan. Ok. Paso ora ku bo ta bo ta klasikal asina, mi ta komprondé pa e maestro ku e tin ku kaba su stòf. Mi ta komprondé ku e tin kuantu 24, 26, 30 mucha den klas. Pero Mester tin, meskos ku na basisschool por ehèmpel tin leesmoeder, ami ta kere ku na e skolnan aki mester tin algu manera un un mama o un hende kapas pa skucha e muchanan aki. So hopi biaha ora ku nan ta trata di hendenan profeshonal manera un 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 komo ta bisa un sosiale werker òf algu asina hopi biaha nan tin tòg e miedo òf e duda di bai serka nan i kambio Nan ta bin serka mi si durante un bijeenkomst of na kabada di un bijeenkomst asina. Anto mi ta pensa ku ey dikon no no por bai un skol kaminda e muchanan kita por ehèmpel. Anto si nan mester e e hende pa kombersá kuné, e hende pa konsehá nan, bo tin diferente mamanan mi ta kere kapas ku nan mi tin yu ku por duna un bon konseho na e muchanan aki. Pasobra muchanan ki hopi biaha mester hende pa skucha nan. Kual ta loke mi ta skucha masha hopi ora ku bo ta kombersá ku e maestro pasobra bo a menshoná algu hopi válido ku mi ta skucha di nan tambe no ku ami no ta wak nan djis komo loke ta wòrdu sperá di nan hopi biaha tin biaha no ta realístiko pues ku nan ta maestro, nan ta mayor, nan ta sikólogo, nan ta trahadó sosial, nan ta anto mi ta puntra mi mes Kon pisá e peso aki ta riba nan schouder, no? Dus ku nan ta, e mucha segun mi ta pasa hopi mas ora ku nan, Korekto. ku kisas e ta pasa ku su mayornan mes, no? Dor di sirkumstansianan hopi biaha. I i nan ta esnan ku ta forma e mentenan ku ta bai sigui liderá i sigui karga pais. Korekto. I si nos keda hasi e preshon hopi grandi riba nan, ya, kiko kiko nos por expect? Pero mi pregunta ta sali tambe for di e angulo ku, por ehèmpel, di tempu ku mi ta bai pisa tindo mes, so tambe bai bai skol na Dakota, bo ta sinti ku bo tin un inkietut, bo ta artista, bo ta bo ta bo ta kreativo, bo ta kuminsá pensa ku ta den e direkshon ei bo ke bai. E temponan ei, dus mi ta papiando di kiko, komienso di dekada nobenta ongeveer, ainda e pensamento ei tabata ku no ta hòbi esaki ta i bo bo no por biba di dje etsetera. Na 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 kolegio e tempo ei bo ta wòrdu deskurashá, no, bai sigui e tipo di estudionan ku ta e tempo ei lo tradishonal, no, medisina, lei etsetera. Bo ta ripará esaki den e hóbennan ku nan awor aki nan tin mas. Nan tin mas curiosidad y mas gana pa sigui formacion. Y nan tin durf. Nan tin hopi durf. Manera, por ehempel, anos ta haci'e den e manera un forma chikito. Por ehempel, ora di un campamento, rond di kampvuur nan por bini cu un cantica, un yel, un storia, loke cu nan kier. Anto bo ta mira cuanto creatividad tin den e muchanan aki. Bisa nan bay di un of otro instancia pa yuda nan desaroya esaki? No, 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 no. Pero nan tin aden. Anto, pa mi, e importante ta pa mi por saca di nan. Si bo ta un bon tocador, anto bay bay siña toca, bay profundisa bo mes mas, anto bira un profesional den e ramo ey. Ya, si bo ta un hende cu ta skirbi, keda keda busca mas, lesa mas y caminda bo ta habri bo conocimento, bira rico na palabra, caminda cu bo por expresa bo mes miho y corectamente, caminda bo por pone tur cos riba papel y ya. Atrobe tin hende ta descurasha nan y ami netamente ta motiva nan. Ariana cu ta motiva nan. Anto bo sa, tin ora mi no sa, tin ora con pa bo gara un mucha asina cu tin tanto hende ta descurashe, anto con pa e tende di mi y ey, si bo haci asina, bo ta make it. Mi ta kere un cos tan great cu lo por wordo haci mas ta pa bo usa ehempelnan bibo, no? Ehempelnan concreto di personanan cu ta haci loke cu e mucha ta haci. Por ta un poeta, nos ta usa ehempel di bo publicacion, cu nos ta bay conversa un djis aki mas di e publicacion aki. Pero kisas depende kico e mucha aki of e hoben aki ta bon den dje, pa busca mas hende cu ta haciendo esey y pa kisas un lezing of un conversa lezing, cu ne. Conversa, like bay un workshop of algo asina. Awo, den bo bida como artista multidisciplinario y persona, no, artista multidisciplinario. Mi kier bisa persona multifacetico, pero e pregunta ta specifico riba presentacionnan cu bay duna. Sea como poeta, como cantante, pero mi ta kere e mas lo ta poeta. Corecto. Cua tabata esun mas impactante pa bo mes te awor aki? Bo ta corda e dia ey, e momento ey? Si. Esey tabata durante pandemia. Basha Foundation, so mi ta recita cu Basha Foundation. Anto nan a pone un competencia di poema virtual. Virtual. Hunto cu Parke Nacional Arikok, ariba Dia di Tera, Earth Day. Anto m'a haña un hint di un bon amiga di mi, "Ey, tin tal tal ko." M'a bisa, "Ey, sounds good." Mi ta pensa cu esaki ta un oportunidad pa mi por pone ariba papel loke cu mi tabata sinti caba ora cu entrada di e pandemia a dal tur hende asina duro. Anto mi ta pensa, kiko ta ocasiona esaki? Anto con tur con mundo a bira riba su cabes, ta bira mescos cu ta e mundo a bira malo, ya. Anto mi a pone mi mes den e zapato di mama tera, purba di sinti loke ke ta sinti, anto esey m'a pone riba papel. Anto kere mi Edjean, el a vloei sali manera cu mi no, mi, por Dios, mi no sa di unda el a bin. El a vloei sali. M'a pone riba papel, anto mi tin un yu cu ta saca potret, e ta filma cu tur e conan ey. Tio creativo tambe. Si. Anto Cuanto yu bo tin, by the way? Dos yu. Tur dos tin habilidad creativo, artistico? E esun ta meneer di school. E grandi ta meneer di school. Anto e chikito ta bayendo school ainda, EPI, pero e ta haci na editing, na photography, tur eseinan. Anto, by the way, tur e portretnan den e buki ta su obranan. Ah, interesante. Dus bo tin yunan cu eigenlijk ta na mundo pa forma mente, pa inspira, pa motiva, pa haci mundo mas bunita. Oh, nice. Mi yunan den cierto sentido, ariba cada un ariba nan manera, tin hopi di habilidadnan di mama. E yu cu ta fotografo ey, tin habilidad di papi. So, su tata ta saca portret, encanta saca portret, ma conoce ta saca portret y Te ainda ta saca potret. Anto e yu ei a bin cu e e parti ei di e tata. Ma Pero kan e mi yu pensa ei Dale bai, dale bai. e yu ei ta toca tambe. E yu ei ta tocador. E yu einan por hasi su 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 bos diferente manera, dus manera un manera cosa un cómico e ta gusta e ta imita, anto e ta hasi el hopi pret, hopi bon. Mi lo desea basta un par di ora esaki bo na boso na cas ora nan tei, pa mi experiencia tur e hendenan creativo aki. Bo ta hari. Anto mi Sí, dal bai, dal bai. Mi mi yu grandi tambe a a siña nos a lag'é siña toka kuarta di chikito. El a bai e ta by the way el a haya su sertifikado for di man di Padu e tempu einana di skol di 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 kuarta i arpa di meneer Kelkboom. Meneer Kelkboom, Sí, Edgar Kelkboom. Edgar Oké. Kelkboom. Einan el a haya su les i automalmente ora ku el a mester a bai ipa ya tabata tin su bagage kaba ke men di Hopi nice. e ta i e ta e ta bon den hasi decor ke eseinan pavia ku ya su trabou komo komo meneer di skol tur eseinan ta bin ta parti di di su trabou ke men di e ora einanan e ta Un famia artistico y hopi creativo. Hopi great. Si, si. Ho bayendo bek na e poema aki, skibi For di e perspectiva di Mama Tera. E ta den, e ta den e publicacion, right? E ta den e buki. Si. Prome cu nos bay e break comercial, bo ta mind a lesa esaki, pasobra eigenlijk mi, mi desea pa bo lesa un mas. No, no ta Pero bo nada. ta mind lesa esun aki pa, pa Esun nos di, scuche. esun di Mama Tera? Mama Tera, Si. si. Mi wak unda esun di Mama Tera ta. Mama Tera ta masha bunita. Mama Tera ta yena ami di emocion. Ora ku mi les'é, mi pa gewoon les'é, paso mi ta pensa nos tur mester di Mama Tera, anto nos nos no ta hopi di nos no ta konsiente e importansia di mantené Mama Tera salú pa nos por disfrutá di dje di hopi tempu mas. Anto esei pa mi, mi ta manera, Conchale, nos tur mester bira consciente con importante e salud di Mama Tera ta pa no solamente, anos ta bai caba, nos ta nos a cuminsa downhill caba, pero nos nos yunan, nos nietonan cu tambe ta bay tin mester di Mama Tera te na fin di nan bida, ya. E ta titula Mama Tera. Auxilio! Ousilio ta grito di desesperashon di Mama Tera. Polushon ta kasi kòrta mi rosea. Plèstik tini mi choká. Tur dia di nobo ta destruí mi matanan. Kímiko tóksiko ta venená mi, lamentablemente. Ousilio, mi shonnan, mi no por mas. Tene miserikòrdia ku mi. Kòrda ku ami ta boso kas i ta proveé boso ku alimento i oksígeno. Mi mester di un sosiego, mi ta agotá i no por sigui brinda nada sano mas. Kiko a pasa diripente? Mi no sa. Pero tur hende ta paden. Ya outonan no ta huma riba mi mas. Ki alivio! Bo no ta mira hende ni na lamá mas. Ki pas i trankilidat mi ta sinti. Ta momento pa mi rekuperá i kura. Mi kier duna boso hopi. Permití mi hasié. No sigui destruí mi, sino a lo largo mi no tin nada pa ofresé boso niun. Tene mi limpi i saludabel pa mi por sigui brinda lo mehor di mi na boso tur. Mama Tera. Wow. Beautiful. I skuchando e, mi tabata kòrda kon nos tabata sinti na maart, aprel, mei, yüni, Juli 2020 ku bo ta pone hopi mas enfoke riba Mama Tera. I kon el a haya un oportunidat apesar di tanto kosnan ku nos tabata konsiderá negativo, kon el a haya un oportunidat kinan, por ehèmpel na Aruba, pa hala un tiki mas rosea. Oséano, naturalesa riba mesa, riba riba tera. E tabata gewoon inkreibel pa wak. I el a hopefully hasi mas hende. konsiente Konsiente. di Esei kon ta importante importante. e ta. Nos ta bai tuma un pausa komersial di no no mucho largo, no bai niun kamino, djis nos ta bek live for di W Manor na Casco Edgen. Nos ta back na cas cu Ezra. Oh, mi tin mi telefon den mi man door cu den, uh, den e pausa comercial. Ma puntra Ariana, of, no, eigenlijk, uh, un, un di nos otro invitadonan sinta den W Manor. By the way, pesnan cu tin custumber di wak e programa, segun mi bari para cu awe nos, nos setup ta totalmente diferente. Uh, cual ta e idea tambe pa nos mix things up un tiki. Anto lo puntra mi si mi a wak e video riba, riba YouTube. Lady Ari, ok, despues nan ku mi ta bai subscribe na bo channel awor aki. Pasobra e riba tin e video ku a wordo grabá pa Mama Tera, Lady Ari. Despues nan ku um, ta riba YouTube, bo por subscribe na Ariana su page. Te aki, Lady Ari, ma kabi subscribe. Anto mi ta imagina ku ki riba e sowieso e video di Mama Tera ta. Korekto. E ta e Eigenlijk e prome video ku ami a subi ariba e YouTube channel. Ok, maar hier. Anto p'esei e ta mas abou. Ok. Despues nan ku kier bai wak e video traha di Mama Tera, by the way, yes. E ta klop ku, e ta klop ku loke el a, si. Bo ta wak duidelijk e imagennan. Bai like e. Lady Ari riba YouTube. By the way, ya ku nos ta papiando di plataformanan digital. Bo ta riba YouTube, Lady Ari. Nos buska e video tambe di Mama Tera pa bo wak. Bo ta riba Instagram, Ariana Koolman. Ariana Koolman. Kaba di follow bo awe tardi. Si. Sowieso riba Facebook. Riba Tambe Facebook. Ariana, Ariana M. Koolman riba Si, Facebook. esei ta esun personal i mi tin mi artist page tambe ku ta Aris Inspiration. Aris Inspiration. Ok, tam. Anto e riba tambe, pasobra bo menciona quotes awor, cu ta algo cu bo Eriba ta tambe gusta bo ta haci. haya, eriba tambe bo ta haya quotes, pero mayoria di nan ta ariba Instagram. Instagram. Ok. Awo, e quotenan aki, prome cu nos bay papia di bo publicacion di poema, e quotenan aki, bo no a pen, bo a pensa mas leu di, di, so mi no a puntra bo eigenlijk prome programa, pero bo a pensa mas leu di pone nan riba un t-shirt of riba un mug of riba un pen of depende con largo e ta. Como merchandise? Mercancía Mi pa. tin den mi cabes pa traha mug. Ok. Anto mi tabata pensa si mi por usa un ariba diferente mug of pone cada mug cu un. Anto esei tabata mi, e tabata mi dilema ku mi tabata tin mi mes ku mi mes. Ku bo no a disidí ainda? Ku mi no a disidí ainda. Oké. Pero esei, esei mi tabata tin den mi kabes pa mi hasi. Anto tin tambe mi a pensa ku na final ora ku mi yega un sierto kantidat ku mi ta pensa un 365 ku mi por kompilá nan huntu kaminda ku mi por tin laga nos bisa un otro Un otro tipo di buki ku pa inspirá otro hende ku e quotenan, quotes. ku e quotesnan aki. Korekto. Interesante. Awo den tur e quotesnan aki, kua ta e favorito? Ta hopi tin. Mi tin hopi. Esei ta bèrdat, mi tin hopi. I by the way na papiamento, no? Sí, na papiamento. Pasobra ami papiamento mi lenga materno mi ta stim'é. Ok. Anto mi ta hasi tur lokual ku mi por pa engrandesé nos papiamento. Ya, esei no ta kita ku mi lo no por papia òf Otro idioma, otro kual idioma, mayoria di nos kual por hasi, no? Pero Sí. mi ta interesante si ku riba Instagram mi ta wak algun página ku ta pone enfoke riba lenga materno, sea ta palabranan, proverbionan, etcétera, pero den bo Sí. kaso bo ta krea bo mes Mi un mes ta, mi mes ta Sí. krea nan. Tin, tin di nan ku mi ta asina interesante ku mi ta tradusí. Ok. E parece ta masha minimal, pero hopi di nan ta locual cu mi ke purba di bisa den poco palabra. Esun mas cu ta toca mi y esun mas cu mi ta usa ta, pa bo soño bira un realidad, bo tin cu traha p'e. Asina simpel. Nada no ta cay di cielo, asina ta abo tin cu traha p'e. Niun hende no ta regala nada, so bo ke yega na algo, traha p'e. Anto sigur bo lo yega. Awor un dje kosnan ku bo a traha p'e ta e publikashon E buki. Bahul di Poema. Korekto. Ya ta kuantu siman kaba ku esaki a wòrdu ofisialmente presentá? E tabata den Biblioteka Nashonal, Sí, right? tabata siman pasá. Siman pasá? Siman pasá, dos siman pasá, sí. Oh, ok. Mi ta sinti manera ku ta un tiki mas ke esei. No, no, no. Ok. Dje mi a bin komprondé ku eigenlijk Olga Buckley tabata parti di e E tabata e e tabata madrina buscando di e tiki buki. informacion eigenlijk. Anto mi a wak Chris Cross presentando e dia mi di ah tabata pensa aki ok. Con esey a bay? Con con el a sinti e dia ey pa a presenta e prome publicacion di poema? Ed mi no por bisa bo den palabra. E tabata gewoon un emocion grandi paso mi no a Mi no a pensa ke ta bai ta asina bunita. Mi ta ta pensa ku bo sa ta un un grupo di hende, mi ta just presentá e buki, pero el a bai muchu mas ke esei. El a e e e buki a kai den asina bon tera, bo ta bisa den tera fértil, e hendenan a gusta e poema, nan tabata kier tei, nan a animá, nan nan a gusta, anto Un boka ta ta bisa otro i manera bo sa un tin un tin miho propaganda ke esei. Un boka ta ta bisa otro te al fin no tin muchu buki mas. Pasobra ku nan ègt hendenan ta ta pidi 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 anto e ora ei nan mi ta bisa nan ta pidi i nos ta komplasé ku nan pero Pa ta esnan ku bunita. promé ku nos bai papia mas di di e kontenido pa esnan ku ta deseá di tin esaki den nan kolekshon Manera ku Ariana bisa, no tin hopi mas, i di bèrdat ora el a menshoná mi kantidat, mi no bai menshoná e kantidat, pero ègt no no ta hopi, ta kos ku por kaba den dos tres dia. Si boso yuda, obvio, di di buska esaki, pero tambe di busk'é pa no djis tin'é den kashi, pero lètterlijk hasi uso di dje, pasa dor di dje, pasobra pa loke ami a mira te ku awor aki, tin algo pa varios okashon, okashonnan speshal den bida, i si no ta un okashon mes, E ta algo ku ta pone bo reflekshoná, manera esun ku Ariana kaba di di resitá awor ei. Korekto. Unda nan por atkerí e buki aki i kuanto pa e buki? E kosto ta 25 florin Oké. i por haye na Plaza Bookshop aktualmente, na The Nick Shop, serka nos amigo Nico Luidens. Nico Luidens i serka mi persona tambe. Oké. Pa komuniká ku bo nan lo por hasié via social media? Bo ta duna bo numero di telefon òf gewoon Sí. social media? Social media ta ta oké. Mi numero di telefon no ta un problema tampoko, 594 33 30, pero si shona no yama mi pa ora den ora di trabou, despues sinku or mi ta atendé tur hende. Oké. 594 33 30. 30. Fásil pa kòrda, 33 30. Oké. Awor e publikashon mes, e kontenido, ta un kontenido ku a wòrdu kompilá dor di kuantu aña? Ta poesianan, kua ta e poesia di mas ku mas tempu ta eksistí den e buki aki? E poesia dediká na mi señora mama ta esun ku tin 37 aña bieu. Pero mi no kier a keda sin pon'é pasobra netamente e ta dediká na mi mama i mi mama no ta ei mas. Pa kuantu aña kaba físikamente e no ta ei mas? E ta bèsi shete aña. Shete aña. Aha. E tabata un un source di inspirashon mi ta imaginá hopi grandi den bo bida. Sí. E estimacion cu bo tin pa bo mama cu no ta caba nunca ta algo cu a inspira mi skirbi esaki. Tawata un dia di mama e tawata ta un antal aña pasa. Anto e tempo ey mi ta ta por mi ta corda ta tin un actividad pa dia di mama cu scouting. Anto mi a pica e cantica aki. Ma toké arpegio, ma toké pa e actividad ey. Mi ta Ah, e ta un corda. cantica tambe? No, e ta Ah. un, e ta un poema. Cu a bira. Pero ami a hinca melodia den dje, pone dus den, den, den cu tres acord, cu arpegio, anto ma toké mientras cu mi tabata declamando e poema Oh, hunto wow. cu e tempo ey Duda Sofia a compaña mi. Ok. Anto Pero despues ku mi mama a fayesé mi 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 no ta mi ta hopi duro pa mi por pa mi por resité. Te ku aña pasá mi ta manera oke bo tin ku para i aseptá ku nos tin ku sigui. Anto esaki ta ora bo ta resitá esaki e ta bin den momente pa pa duna bo mas inspirashon pa bo skibi mas i en bèrdat e ora i nan a ma nos mester a pone e switch of mind di e tristesa pa inspira mi ku e tei pa inspira mi anto asina ku mi haña e forsa pa mi por a resitá e poema aki. Ayera, ku tabata dia di mama tambe? Ayera tambe den e misa di Tankilander. Tabata tin misa pa mama, tabata tin misa pa mi señora mama tambe. Anto e ora enanan ku placer, sumo placer m'a resité pa tur mamanan presente. Awor, apesar ku ku físikamente bo señora mama no tei mas, mi ta gusta bisa físikamente, pasobra bo ta keda stim'é i e tei, no? Korekto. E ta keda un fuente di inspiracion den cierto cosnan cu bo ta haci? Sí. Sí? Paso tin mas poemanan ki den su forma ke tabata papia cu nos. Ah, incluyendo un cu bo gusta cu bo menciona Su awor? un cu bo gusta Oh, ey, okay. asina e tabata papia cu nos. E tabata gusta su palabra arcaiconan. Anto mi ta haya e palabranan, palabranan di sabiduria. Sí. E ta ta meskos ku Hesus tabata papia ku parábola ku su ku su hendenan, ya, ku su apòstelnan, e Sí. ta ta papia ku parábola. Sí. Awèl, ami ta ta pa mi asina e tabata papia ku nos. E ta ta papia ku nos manera indirèkt. Ora ke ta rabiá si e ta dal bo un dirèkt, pero otro ora e ta manda bo un indirèkt manera style di un gète di e mihó bon manera pasobra ku bo sa. Pero Esaki ta un di e poemanan ku ta ku ta traha naarmate ku su palabranan ku ta ta bin den mi mente se ta ta inspirá mi riba esei. Mi tin storianan tambe skibí di su di su tata, storianan tur ke tata konta mi, mi tin tur skibí et. Tin uno ku esun ku bo a menshoná ora ku kisas bo ta Ah, mainta sí, esei resitá pa ta, nos? esei ta esun Ku ku tin, e tin palabranan arkaiko den e dje, no? tin palabranan su e I manera di ekspresá. kon tabata yama bo señora mama? Betty. Betty. Aha. Ok. Betty, laga mi wak si mi ta haya Betty. esun ku bo a I su, gusta su ei. fam? Jansen. Betty E Jansen. tata, sí, e tata Jansen, e tabata sí kasá ku nos tata sí, mi tata ta Chirino. Ok, Betty Jansen. Kual awe tur dos tin felis memoria, no? Ok. Nan a muri dos aña so di verschil Di di verschil. otro. Wow. Ujú. Esaki ta yama agradesido. Mucha soberbe pretendido no bin ku eksigensia riba mi. Come loke bo haya. Paso no lubida e unico cu ta tira taray aki den ta mi. Percura pa bo caba scol y asina aki rato bo por cambia di pisca pa bistec. Pasenshi ta un birtud, exigencia ta na caiteu. Mare bo por sa ta con Miguel ta mula mokkel pa gana pida pan. Bida no ta di gaba, mi sa. Pero awe tin e tiki ki, mañan Dios sa. Bo sa kon duru nos ta pasa pa gana un florin? Perkurá pa bo siña pa bo por warda maske tur ku yo tin. Pero pa awo, galiña tin ku baña ke awa ku e tin. Nos no ta hila di hamber, poko òf hopi, pero nos ta kome. Sardin ku pan, sardin ku funchi, òf podisé un tiki awi playa. Tur ta yuda kalma bo flakesa. En ta hòrtá. Kome ku smak i sin bèrgwensa, maske ta kumin di pober. Sea agradesido, mi yu, ku nos tin esaki. Mi sa ku kos no ta kore largá, pero tampoko e no ta dje tantu fregai tampoko. Nos mester ta semper agradesido ku lokual nos tin. Mi ta, mi ta escucha bo recité y, y mi ta imagina bo mama papiando, bo señora mama papiando. Awe palabra soberbe. Um, ma ik escucha asina hopi hende, vooral hende grandi, us'é. Sí. Um, soberbe nan ke men un No hende... bira halsá, no bira, Ok. no bira fresco, no ke, ke taba, ke taba tranquilo. Esei ta, ta. Tin mas di e palabranan arkaiko ku aki ku bo usa den otro poemanan den e publikashon? Den e buki? Den e buki presis no. Esaki ta un ku mi a usa e e tipo di ekspreshonnan ku e tabata usa ku nos. Betty. Pero si, Betty mi mama. Anto, pero e otronan ta kosnan mas den otro Den di otro manera skibi. Por ehempel, tur esunnan ku m'a partisipá na Poeta di Patria ku nan tur ta kwam voor aki den, behalve e último. So ya e último A e bin buki a despues. sali kaba. Sí. Sí. Kua ta, kua ta, si, si bo mester skohe e favorito, so mi ta imaginá bo ta gusta tur, pero si bo skohe bo favorito ta kua e lo ta? Mama Tera. Nice. Mama Tera. Ok. Mama Tera, pasobra Mama Tera, mi, mi no, mi no por spliká bo atrobe den palabra kiko ta e feeling ku mi a sinti na momento ku m'a, m'a skibi Mama Tera. Ok. Mi ta bisa bo, el a flui sali. El a gewoon di out of nowhere El a, el a, el a, el a kai manera puzzel den otro. Nice. Awor, m'a hasi e pregunta, mas na principio di e programa, tocante skibimento, tocante abilidad pa expresa y ki conseho bo por duna hobennan, adultonan, etcetera. Awor, esnan cu ta sinti of sa cu nan ta, dus nan ta consciente cu nan tin hopi skibi. Kisas storianan, poesianan, etcetera. Anto nan lo ke yega na e punto di publica. Kiko ta e mihó konseho ku un persona ku a publiká su obranan por duna e personanan aki? Kiko ta e kamindanan eigentlik ku segun bo nan lo tin di kana? A kuminsá na selekshoná, selektá, lokual ku abo ta pensa ku ta bo ke bai pone ariba den bo publikashon. Anto e ora nan buska un hende ku por yuda bo pa korigí bo bo lenguahe, korigí e ortografia, kesenan. Anto despues djei e ora einan bo tin ku buska un persona ku e ta depende kiko bo kier, wante den mi kaso amo a skohe pa potrèt, pasobra ami ta tin e fasilidat ku mi yu a duna mi un man, pero si bo kier bo ta usa pintura tambe i si bo kier bo no ta usa nada, dus ta abo mester sa, pero pa duna ilustra locual cu bo ta papia di dje mi ta kere lo ta hopi importante pa bo pone un ilustracion cu ta cu ta pas cu bo poema of cu bo storia caminda cu e hende por relata un ke otro ya anto una bes cu bo tin esey bo ta busca un graphic designer pa yuda bo hinca tur cos den otro y sondia unda ta mas economico pa por manda print e buki y automaticamente bo tin mester di e fondo. E parti di fondo e tabata un desafio grandi of e tabata un proceso facil den den bo situacion? Bo sa esey tin un ya e ta e tabata algo cu mi a pensa cu Mi no tabata tin intencion di bai asina grandi den prome instante, pero yo mi di una bes cu tur cos ta hinca den otro, ban hacié, ya. Pero tabata e ora enanan mi mi tin hendenan cu a gara e proyecto aki cu dos man y cu a sponsor e proyecto caminda cu loke cu nan a yuda cune a make it happen. El a cubri El a tur e cubri gastonan. tur e gastonan corectamente. Dus Un ta cuatro instan cinco instancia cu a yuda y di cual dos so tabata kier nan nan logo den e buki, e otronan a opta pa Anonimo. keda anonimo y nos ta respeta nan. Y esunnan cu a cu nan logo t'ey ta cua organisacionnan? Nos tin den e caso aki Costa Linda Beach Resort. Y nos tin Joyful Impression. Ok. Dus e, y mi ta imagina obvio, nan lo ta super contento cu nan ta mira cu e obra a cristalisa y cu e publicacion t'ey. Awo e proceso di cu algun otro ta haci, di por ehempel acerca un instancia cu ta yuda cofinancia na Aruba, manera Unoca of Prins Bernhard, bo a yega di cana e proceso aki? M'a purba, pero hopi biaha nan ñu hende no ta toca e telefon cu tur e conan ey y mi mi ta traha durante Ah, durante durante dia, anto dia, ora e bo ora ey caba, nan ya ya. cinco ora nan ta cera caba, dus E ora einan no tabata manera posibel pa mi por a yega asina fácil, maske mi por a comprende despues cu por a yena un papel online. Sí. Pero no worry, tin mas. Un próximo. Sí, tin mas, tin mas ta caminda. Ah, esei ta Sí. intencion tambe, ok. Mi tata mester a agrega si cu den e caso di e sponsornan, mi doño di trabou Caribe Mercantile Bank cu tambe ta a sponsor mi parti di e buki. Mi ta gradeci na nan pa esaki y cu despues cu e buki a wordo presenta nan a haci un press release masha impresionante cu mi ta Mi echt a wak e mi press ta release, awor bo ta echt menciona, si. hopi hopi gradecido na nan. Si, mi a wak e press release inderdaad. Señor Paul de Wolff y Ilan tabata presente y nan a honra mi cu nan presencia y nan mes por a wak con super e presentacion di e buki a bay. Hopi nice. Bo sa e ta importante no, dus cu cu ora cu e artista, den e caso aki bo ta artista, ora di publica, e poeta ta bay publica, e ta busca apoyo y sosten, e ta ricibié for di for di instancianan den comercio tambe. Ku muy probablemente ta wak e e balor di e abilidat artístiko, e balor di abilidat kreativo. I i ma ma haña nice ku bo a menshoná na prinsipio di programa tambe ku bo mester ta konsiente ku bo ta inspirando komunidat, bo ta hasiendo diferensia den bida di un otro persona. I hopi biaha bo no ni konosé e persona i bo no ni sa ta den kua persona su bida bo bo obra, bo kreashon, bo kreatividat a hasi un diferencia. Y esey mi ta kere ta un dje cosnan hopi bunita di, di, di e trabou di e artista, no? Dus di e poeta, e pintor, e musico, e compositor. Y, y asina mi por keda menciona tur e disciplinanan. Sí, pasobra manera ami Edjean mi no ta, mi no ta hasi pa hasi. Si bo pasa dor di e poemanan, bo ta wak ku kada poema tin un, manera nos ta bisa, un, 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 un sekreto kuné. Kiko mi ke mendi? E tin un mensahe skondí ku abo tin ku bai diskubrí. Hopi biaha ta mensahenan ku ta toka bo. Anto p'esei pa mi ta hopi importante mi no ta Mi por tambe, pero mi no ta opta pa skibi poemanan ku ta just rima sin niun kontenido. P'esei ami ta gusta poema liber. Kaminda mi ta liber pa mi ekspresá mi mes den un forma bunita, kaminda mi por yega na kurason, na alma, na mente di e persona ku mas tin mester di dje. Paso un ta manera Por ehempel, mi tin un poema, un ta meskos ku el ta pa bo, e ta pa e otro persona. Abo a kapt'é un manera, el a kapt'é un otro manera. Pero ariba boso tur dos el a hasi un influensia. Un por ta ménos, un otro mas, un dje e manera aki, un otro di e otro manera. Pero e importante ta ku e mensahe a yega na unda e tin ku yega. Na e kurason, e nesesidat di e kurason. Nice. Awo Ariana, prome ku nos yega na e 20 fast fact questions ku mi ta gusta hasi na mi invitadonan. Ki impakto bo ta deseá di di tin den e desaroyo artístiko i kultural di Aruba? Pa mi pa mi poemanan por yega na akapará e atenshon di tur hende No pa e poema, sino pa e mensahe di e poema, kaminda ke por yuda bo den algo, pa mi esei ta importante, ku lokual ku mi presentá por sirbi bo di algu bon. Nice. Hopi nice. Ok, nos a yega na momento pa mi hasi 20 fast fact questions ku ami mes no a mira ainda. Um, mi te kere, ya, bo mira varios e programa, Sí, bo sa, bo sa over di kiko esaki ta bai. Sí, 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 sí. I bo sa tambe ku si mi haya bo kontesta peculiar, mi por ta mi lo por puntra bo extra. Otro. Ok. Prome pregunta, ya pregunta straño gaba. Ki color preto ta smak? Drop. Mi tambe pensa drop. Ok. ok, na mi wak. Uh, ok, si bo kiko bo lo grita bo alma afó si acaso bo ta riba Hooiberg y bo tin oportunidad di echt grita. Kiko bo lo grita? Kiko lo mi grita? Ta kier único ku mi por grita ta Ok. Ku kua flor bo ta identifiká bo mes kuné? Ami ku un orkidia. Orkidia. Bonita. Um, ok. Opshon entre òf e un òf e otro. Roller coaster òf un merry go round? Un merry go round. Serio? Mm, no, Nunca tin roller coaster? No, no, no. Ma kaba di bin di Merka, anto Pa mi felis de la bida ku mi nieta ta abou, pasobra e no por drenta, pasobra ami tin e kosnan, no, nan no ta traha pa mi. Ok. Um, bo sa kiko ta un grapet, tòg? Sí, Bebida, refresco. ok. Kiko un grapet ta smak? En bèrdat e ta smak druif? E ta smak refresco. Gewoon refresco? Sí. Ok. By the way, nan ta bende grapet ainda? No. Nos baha ese, nos baha No, ese na, rato. no, ta tropical, tropical biña tin. Esey ta manda wo segun mi. Sí, Sí, ok. no. Um, shen aña mas of cuminsa for di un principio? No, shen aña mas. Shen aña mas, wow. Sí. Con Ariana ta defini exito? Con mi ta defini exito? Di logra mi meta pa bon. Nice. Tin un temporada specifico cu Ariana ta gusta skirbi? No. E ta, nan ta, nan ta pop up di di diferente manera. Hopi biaha den mi soño, hopi biaha den anochi, pero. Sí? Sí. Di soño? Den mi soño. Mi tin ku lanta tin ora mi ta haña nan, mi tin ku kore graba nan riba mi riba mi telefon pa mi no pa mi no pèrdè nan òf kore skirbi nan pa mi no pèrdè nan, anto despues pa por hinka nan den otro. Hopi nice. Sí, dus no tin un no tin un okashon speshal. Kos ku ménos bo ta pensa por inspirá mi. Por ehèmpel e e pushi. Sí, E así ku kachó, drenta ori, sí. exactly. Anto e kosnan asina, Wow. mi ta manera wow. Ok. Kiko ta Ariana su kuminda faborito lokal? Mi Kuminda kuminda lokal faborito lokal e kònkòmber stoba. Pero di Betty mi mama. Sí. Awo el a el a laga e receta ki skibí un kaminda òf e ta gewoon un kustumber? Ed, laga mi bisa bo, esei ta e herencia di mas grandi ku mi mama por a laga pa mi. Mi por hasi tur, tur su kumindanan. Wow, nice. Sí. Pues el a laga skibí No, òf? laga skibí. Dor ku mi ta mi ta manke mei tur ora den Kon e kushina, ta den hasié? kushina. By the way, un Parti di locual cu ta arte tambe ta mi arte culinario. Mi cushina ta esey ta e parti di mas dushi di mi cas pasobra esey ta e parti caminda mi por experimenta, caminda mi por brinda lo mehor di mi den parti cuminda pa mi famia. Ke men bo ta traha un bon concomber stoba mi ta imagina. Oh yes. Ok. Oh yes. Ok. Proximo. Ora di skirbi un poesia, sa skirbié ku un kansion den mente? No, ku algu spesifik den mente. Dus Ok, no nesesariamente un kansion. No nesesariamente un kansion, no. Ok. Ah, mi wak, promé mi bai lesa e pregunta ki mi lesa mi komprondé. Ok. Ki otro forma dushi tin pa kome funchi? No sa ku por kome funchi den sòpi òf banda di un kuminda, manera un stobá. E funchi por ta hasá seko, funchi ku keshi. Pero awor ki otro forma segun Ariana tin pa kome funchi? Funchi ku yambo. Funchi ku yambo. E Mi tin forma. hopi tempo sin te hasta haya holó di yambo. Sí, Te hopi hende encanta. no Mi ta no ta gust'é. come yambo. Mi no, mi no ta kere mi lo mind come. Mi tin hopi aña sin come, pero mi semper a encanta e Mi ta holó di si- yambo. Mi mi no ta sa dikon. sigur si Edwin come di mi, Edwin ta bin busca I, tur luna. i kiko tur tin den dje? E ta depende. Manera mi mama tabata trah'é ku salmou, pero ami ta trah'é ku seafood sin kabaron. Ok. Òf mi por trah'é ku piská tambe. Ok. Gewoon piská, gewoon filet di piská. Yambo. Ku un tiki pika, ku su funchi. Poko dia ei mi tabata wak, esaki ta gewoon, sorry ku mi ta buik af un tiki, pero tin un un serie riba Netflix. Mi no ta kòrda e nòmber, pero ta e ta nobo di un un chef ku su raisnan ta afrikano. Dus e ta African American, manera nan ta yama nan. Pero eigenlijk el a bai buska su raisnan kulinario òf raisnan kulinario di e e e e afrikanonan ku eigenlijk inhustamente a wòrdu gará i mandá via Middle Passage, mandá pa e New World, e Nuevo Mundo. Anto kon nan tradishon kulinario a a biaha ku A bai nan. ku nan. Anto un di e kosnan ku gewoon ta un staple den hopi di nan di nan platonan ta e yambo. Mi tabata sa esaki. Yambo Ku el a ta un ègt bin di kuminda. Afrika. Yambo ta ègt un kuminda di forsa, no? Nan tabata kom'é pa nan tin e forsa ku ora hopi biaha nan a wòrdu bendí komo komo katibu. Korekto. Anto e kuminda aki ta duna nan e forsa nesesario ku nan tin mester pa nan por bai ku e trabou duru ei. I berdad ta trabou duru, Trabou duru, inhumano. korektamente, pero e yambo ta un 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 berdura di hopi hopi forsa. Yambo, ok. Próximo pregunta, Kua ta e tradishon mas gustá di Ariana su famia? E tradishon mas gustá, a nos ta gusta e parti di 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 Pasco, e parti. Fin di aña? Fin di aña, Ok. esei ta e parti mas dushi pa nos. Pasando e huntu of kushinando of. Ful e preparashon di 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 e komienso di di luna di oktober nei ke e ta kuminsá. Holo. Te te e ora ku. Varios famia ta asina no, fe oktober. Si, te e ora ku kima e kersboom ku tres rei. Dus tur esei ta tradishon. Dus ta kuminsá dekorá oktober òf? Hasi kas limpi, kita stòf, hasi hasi tur e kashinan, kita pañanan ku no ta bisti mas. Asina di bo sa profundo. I despues poko poko ta yega dia di dekorá i pega lus i tur eseinan. I e famia tin tradishon di bini hunto pa traha sierto kosnan di kome òf esei ta pasa des manera ayaka? Nan ta, nan ta, nan ta duna si e lokual ku tin nan kier pa kome, anto e koki ta drenta kushina. Ok. Dus e tradishon eri di fin di aña. Si Ariana por a skohe entre bai bèk den tempo òf bai den futuro, kua Ariana lo preferá? Ami lo a bai bek den tempo. Den tempo? Sí. Ok. Ki conseho Ariana lo duna e Ariana di binti aña? Pa mi mes a persevera y lucha pa locual cu mi tabata kier y no laga te awo. No laga te despues. Ok. Di un, aha, esaki ta un, un pregunta ku eigenlijk mi tin basta dia ku mi kier a pone riba Facebook. Awor nos ta bai hasi Ariana e pregunta. Yesu, Um, por ta Ariana sa e kontesta i boso por yuda nos, no? Si, mi, mi no sa si Ariana sa e kontesta, ami no sa e kontesta, mi no por haña yun kaminda. Pregunta. Di unda e palabra kipashi ta bin? Di unda e palabra kipashi ta bin? Esei ta un bon pregunta berdad. Nun, i nunka a para ketu na dje, no? No, nos niun. No. E ta, e ta asina natural den nos vocabulario. Di chikito mi ta haya memoria ku, ku mi wela mi ta bai, mi ta bai panaderia del pueblo bai Sí, kumpra un kipashi. kipashi. Pero kiko ta kipashi? Un saki pan. I ta aña pasá, segun mi, òktober, novèmber, nos a kuminsá puntra nos mes esei. Pero di unda e palabra mes ta bin, kipashi? Pasobra, ya, tin vários palabra ku ta hopi, sona hopi similar ku. Spañó, portugues, tin bia hulandes of ingles, sowieso ingles ta loaf. Na spañó mi ta kòrda tur hende bisa nos ta gewoon pan, ya, pan, Pero pero. un kos ta si, manera ora ku nos a bai e workshop di señor Mirto Laclay promé ku promé ku e poeta di patria e ultimo aki, el a bisa algu hopi interesante, ku e lenguahe ta den un desaroyo kontinuo. Ke men, kiko esei ke men? Por ta ku ekipashi ei a bini Dios sa di unda. Dios sa kiko e palabra original di dje tabata ku el a evolushoná. Sí, pa bira te na kipashi. I por ta Aki 50 aña por tanti E ta kipashi ful un mas otro kos ful mas. un otro kos pasobra e ta keda. Bo tambe a lanta kuné komo mucha yamandi kipashi? Kipashi, kipashi pan. Kipashi. Tene, esnan ku ta mirando si boso sa, e ta bai ta un pregunta ku mi ta kere nos ta bai keda hasi te ora ku kisas nos por yega patras di e kontesta, di unda e palabra kipashi ta bin? Kisas papiamentistanan, linguistanan kisas por. Nan lo por sa. Si. Manera un Todd Dandaré of un Joyce Pereira tambe. Sí, doctor, sí, doctor Joyce Pereira tambe por ta esei. Ok, nos tin cu bay sigui busca. Próximo pregunta. Dame wak. Nos ta na pregunta, sí, dje-cinco. Con ta e manera mas fácil of lihé pa memorisa un poesia of un poema? Den mi caso door di les'é, keda les'é, keda les'é, keda les'é. Tin di nan ora ku mi ta skibié, ku mi mes ta pasa dor di dje, e ta e ta keda den mi kabes. Pero no ta tur, so tin di nan ku ta largo, anto eseinan no me sa, esei no ta bai asina fásil. Si Ariana por a krea su mesun isla, kon e isla ei lo wòrdu yamá? Aki tin mas pregunta den e pregunta aki, by the way. Kon e isla lo wòrdu yamá? Mi kuna. Mi kuna. Ok. Kiko ta e promé kos ku lo wòrdu traha riba e isla aki? Si e isla no tin Ah, wara. Un planta di koriente òf un planta di awa? No, un planta di awa. Planta di awa. Ok. Mi kuna. Ok. Próximo. Usando e experiencia di e pandemia actual. Nos no a sali eigenlijk ainda totalmente Ainda VG. Correcto. Kiko Ariana lo a sali kore kumpra mas hopi pa prepara pa un eventual toke de keda? Usando e experiencia ku nos a pasa aden. Ku ke hiba mi bek e prome dos simana di pandemia ke lo a anuncia cuanto rey tabata tin. E por ta pen, hand sanitizer, bateria, notebook. Si, e lo e lo necesario mi ta kere ku lo mi a lo a verzorg e ora einan pa mi tin mi caha di emergencia. Meskos ora di un un horkan ku bo tin bo kaha ku lo nesesario, esei lo mi kore buska. I sigur no toilet paper na monton. No papel di wc. Ok. Ok. Kiko ta e So nos tur tin nos bucket list di vakansi. Dus destinations, destinashonnan ku nos ke bai. Kiko ta number un awor aki riba e bucket list einan? Ami kier bai Australia. Ta un di e paisnan ku mi kier bishita. Anto mi lo kier bai tambe Havana, Cuba, pa mi por bai na e feria di buki. Nice. Ku ta asina interesante. Se lo ta echt un trip hopi kultural i hopi historiko. Ok. Segun Ariana, kiko ta e kos di mas fásil pa kuminsá hasi? Bula òf kana? Wara, wara. Kana? Ok. Kiko ta lo mas fásil pa kuminsá hasi? Bula òf kana? Kana. Soy bo bula. Kana. Kon basa pregunta? Tabata pensando otro kos. Ami lo ke bula, si. No, tin ora mi ta, tin ora mi ta sinti mi ta bula. Ah, Ariana ta tin soñonan den cual tin bulamento? Sí. Mi tabata sinti, ora mi tabata sinti cu mi ta, mi ta, mi ta manera un parha cu mi ta bula, enton mi tabata tur e conan chikito, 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 chikito abou. Enton mi tin algo, algo peculiar cu esey. Nos a bay, nos a bay un ride na Merca, su di Peter Pan. Ok. Nos a bai ku e mucha chikitonan, e binietonan. Anto ora ku m'a mira e siudat, ora ku bo ta hinka bo den, bo ta bai ariba, ta pas'e, ora m'a mira e siudatnan abou, m'a hiba mi, a hiba mi bèk na e soñonan ku mi tabata tin ora mi tabata mucha, ku mi tabata mira mi ta bula, anto kon e kasnan ta chikito asina kinanan, anto tin biaha m'a relate e dos koni ku otro. Anto mi ta papia kos ora mi tabata mucha. Wow. Ok. Kiko ta Kiko ta mas esencial? Esencial. Telefon, charger of coriente? Coriente. Mi por biba sin e telefon, mi por biba sin e charger, pero e sin e coriente no. Dus coriente. Sí. Y cua, con largo tabata lo mas largo pa a biba sin telefon awendia? Un par di dia, un par di ora? Bo sa pa pa locual cu mi ta haci mi mester telefon pero si ami por ami por biba ami por biba sin e telefon. Mi por mi por keda manera bai un vakantie sin e telefon. Ok. Bueno, so cover 20, right? Sí? Nice. Ma sí, un tiki mas eigenlijk via e 20 preguntanan aki tambe. E arte culinario cu mi tabata sa tambe cu ta parti di e habilidadnan. Um, y bueno, mi ke, mi ke gradici Ariana masha hopi mes pa acepta e invitacion uh, pa tabata hunto cu nos na, na W Manor. Y nos tabata scucha Masters tabata keha un tiki pasobra segun mi dor cu nos a cambia e setup, Nos no tabata sa sigur kon e lo e lo a reakshoná ku e setup nobo aki, pero Ariana ta un di nan ku ta ta kòm tokante Masters tambe. Sí. Durante. Mi ta enkant'é. Durante e programa. Kon bai gayo? No, hoy ta Hey man, you are in the show. Sí, hopi hende ta wak e show. Djis pa nan wak unda Masters ta ta durante e show. Pero no, den serio hopi danki pa pa aseptá e invitashon. Pa tabata tei, ey, mustache. Pa tabata tei awe na, na W Manor. Um, tin algo mas ku? Sí, um, mi tabata tin e ultimo poema pa awe nochi. Sí, dal bai. Dos kos mas mi tin. Poema, anto despues si bo ta permití mi pa hasi entrega na bo di un eksemplar di mi bahul di poema pa bo bai enjoy Nice. y wak over kico mi ta papiando. Nice, ok. Mi ta cera cu e poema aki cu tambe ta trata di cosnan bieu. Pa nos e no ta, pa nos e no ta bieu, pero kisas pa e mucha yongnan si e ta bieu. Ok. Y e ta e bahul di recuerdo. For di den mi bahul di recuerdo M'a saka un kasuela, unda mi a kome pan batí di maishi rabo di Nina, mi wela. M'a saka un paila pa kushiná un bon wea di papa. M'a saka tambe un palo di lele, rekordando e yambo ku malembe. Den e tempu ei m'a kome dushi, keda bariga yen pa mi bira grandi i fuerte. Den e bòm di e bahul tambe mi a saka un bleki di kiniki, pa den fakansi mi bai hunga i dibertí un tiki. Wak! Un tròm! Mi lo bail'é te ora mi dedenan bira kròm. Pa e mucha muhénan tin jèks, pa e mucha hòmbernan tin fli. Asina m'a kore i hunga dushi, pasa un infansia hungando sin fin. Ta imaginá e e infansia i hubentut ei di asina hopi hende ku a hunga jèks i Inkluí, inkluí ami. Sí. Sí, hopi dushi. Mi mama tambe ta konta mi tambe ta hung'é. I e fli ei ku ami tambe lanta kuné. Korekto. Wow. Anto bo sa kon difísil tabata ta pa mi haya jèks ku kiniki pa mi por a pa por a saka potrèt di nan pa pone den e buki. Jèks vooral. Jèks vooral. Mi no tabata por a haya jèks yun kaminda. Pero nos a logra si. Ok. Kon bo sa logra by the way? Di un hende ku tabata tine guarda? Buska, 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 buska anto nos a bin haya na un. Na un libreria mi kisa ku no ta no ta no ta no ta no ta bende muchu òf no ta bekend ku nan ta bende ku e hunga tambe. Anto einan kisa mi mi a bin haya Jax. Wow. Hopi éxito ku e buki aki. Mi ta spera e tikinan ku a resta bai asina aki. I i den futuro ora ku tin ku tin mas proyekto laga nos sa. E portanan ta habrí, e plataforma t'ei pa nos por purba hiba e notisia aki klaro hopi mas serka di komunidat. Sigur Edjean, esaki no ta keda aki, tin plannan pa futuro, paso mi tin kosnan ku mi tin skirbí den storianan ku ta bai mira lus di dia den futuro serkano i esei mi ta trata mi ta bai trata pa e hoben manera nos ta papia mi ta trata di e hoben di diestres pa diesocho òf binti un aña aventuranan ku ta pasa ku un hobennan asina kiko ta pasa aden i kiko e ta siña ki ta e lès ku e ta haya di por ehèmpel desobedesé òf hasi kosnan asina den su aventura e ta siña anto esei ta den plan pa futuro. Nice. Y keda pendiente pasobra segun segunda parti di aña tin algo chikito cu tambe ta bay mira luz di dia. Hopi great. E e publicacion aki lo mi desea pa bo pa bo pone un firma den dje obvio. Sí, Pa e ok. keda e keda nos mustra nos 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 viewernan Esei habia. di e publicacion aki. There you go. Van Dorp. Na, na Plaza Bookshop. Plaza Bookshop. The Nick Shop. The Nick Shop. Y cerca mi. The Nick Shop ta online, right? Sí, online. The Nick Shop. Cerca Nico. Ok, 25 florin, 594 3330. Wow. Corda e numero di telefon. Increibel, mi corda e numero di telefon. Busca Dibo, nos ta laga Ariana na final di programa pone su firma den personalisando esaki pa Go Cultura y pa nos por pasa dor di dje y wordo inspira tambe cu e poesianan aki. Kiko ta e mensahe, komo ultimo, kiko ta e mensahe ku Ariana Koolman ta deseá di laga pa tur nos viewernan? No, no laga pa mañan loke bo por hasi awe. Perseverá, traha na lokual ku bo kier, bo ta logra. Mas claro imposible. Danki Ariana pa acepta e invitacion y danki pa tabata te hunto cu nos awe. Na boso tur cu acompaña nos durante e vodcast aki hopi danki pa acompaña nos durante e rato aki. Nos ta topa djaranson awo pa e edicion di e prome aniversario di Na Cas cu Edjean. Y nos ke gradici bo un bia mas pa acompaña nos awe deseando bo un bon siman ainda. Tur cos bon, feliz anochi. Te djaranson shetor. Tur cos bon. Take care.